Kainik Kosong, Song Anjali, Yek Thap Pi, Kon Kon Pran, Kong Ma Tia, Yak Pran Kan, Chok Hok Man, Song Pranay, Kainik Kosong, Rok Chơn, Lok Pok, Lok Nai, Samapi Sal, Lok Pok Lok Nai, Pok Nai Pai Yun, Lok Nai, Lok Nai, Chia Chi Phân, Chi Lắc, Chắp Tăng Chi Ni, Cho Yên Châu, Và Chăm Cô Cho Cô Xây, Và Tông Rung Yên Lok Pok Lok Nai, Pai Lăn, Pai Yun, Lok Nai, Lok Nai, Yamāya, sammāsambuddhāya, diyabhāya, niyasāya, varataṃ, purukamaṅgalaṃ, vipattamanikkāhāya, sammāsambuddhāya, sabbadukkhamāya, sāya, varataṃ, purukamaṅgalaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo ca sabba pāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchime bhave gabbhave khandhaggato abhinikkhamanaṃ padhācariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutaññāṇappaṭivedhaṃ avalokalottaradhammeti sabbe pame buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tisso pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruñña cakkhāppaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇampaṭi pannanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhabhayaṃ khippamantaradhāpesi parittantambhinamhe. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ namassāmi. Svākkhāto jayaṃ devamanussānaṃ jayo hotu parājitā mārasenā abhikkantā samantā duggāhadiṭṭhibhujagaṃ gabbhaseyyaṃ daddallamānā vadhaṃ patvāna cakkhumā. Dhammacakkhuṃ visodhayi pariyāpannā sādhūnaṃ hitāya ca sukhāya ca buddhaggañcaṃ visodhayetvā parittantambhinamhe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Vaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasotthi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ. Yogalitaṃ dosaṃ buddho khamatu taṃ mamaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ. Dhamme yo So so dhammo khamatu taṃ mamaṃ uttamaṃ tena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ saṅghe yo so saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. សូមជូនអ្នកផលចំពោះទៅដល់មាតាបិតា គុណគ្រូឧបជ្ឈាយាចា គុណញាតិកា ប្រាំពីរសន្តាន ជីដូនជីតា រួមនៅកៃណា លោកម្ចាស់ចែកឋាន សូមជូនអ្នកផល កុសលកាន់កាន សូមសុខសេនសាន ដល់ឋានផុតទុក្ខ Divyapatvāna vedayuṃ sabbe lokamaye jīvantā āhārahetukā manuññaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā te. បាទ ចាំតម្នាក់ ម្នាក់ទៀត បាទ មុនប្រសងចំណែកធម៌ទៀតណា បាទ។